Le jardin de Clavette, situe pre avek vilaz Sébastopol dan lest, sud-est Moris, enn vilaz tipik kot dimoun zot esansielman travay dan sekter agrikol, me osi avek bann peizaz ek panorama ki fer nou depeize. Parol Agrikol, dan trwa presedan parti, finn fer zot dekouver le jardin de Clavette, enn rev, enn proze panse e met anplas par Michel Fayol. Sa terin la, enn lafore lor 17 arpan ki borde par enn larivier, ti avan kouver avek karo kann, me de nos jours, ena enn lafore tropikal kot se bann agrim, setadir tou sort variete bann limon, sitron, panplemous ki finn pran nesans ek pe epanwir. Bi enn proze koumsa, se ladekouvert ki bann zarb agrim, zot marye bien avek kiltir lavani, ki lot proze kot Michel finn anbark li. Lot proze apar, se kiltiv zarb kakao ki alabaz sokola. Tou sa bann kiltir la, zot ena enn bi an partikilie, avek bann agrim ek lavani, se laprodiksion bann lwil esansiel. Bann lwil esansiel, zot servi antrot dan aromaterapi, me osi ek sirtou alabaz bann gran parfin. Nou finn gagn pou konpran ki Michel Fayol, li export sa bann lwil esansiel la a bann gran parfimer dan Lerop notaman, ki vinn bann gran parfin, e tousala pe fer dan le jardin de Clavette a Moris. Se avek enn alanbik ki Michel Fayol ek so lekip prepar ek distil bann lwil esansiel. Sir plas dan le jardin de Clavette azordi, dan sa katriem ek dernie vole la, nou pou al konpran kouma sa fabrikasion la li deroule. Enn de bann prinsipal atre de jardin de Clavette, se ki ou distil bann lwil esansiel pou fer bann prodwi spesifik. Dir nou enn tipe ki ou pe fer la. Wi, la, azordi, nou pe fer enn sitron ki apel sitron gale. E kouma zot trouve, so lapo, li inpe ref-ref. Alor, sa, se enn tre bon sitron. An lwil esansiel osi, li tre bon. E an zi osi, kapav fer bann bon zi ar li. E ki letap ki sa de misie la pou fer la? Alor la, lematin, nou pe kraze la, hein. La, nou pe kraze e mo pou montre zot koman sa se pas. Dakor, nou swiv le prosedir. Ale. Alor, sa letap la, li bien inportan parski li fasilit nou pou tir so lesans dan so frwi, parski kan li kraze, alanbik la tir li pli fasilman. E la, kan fini sa letap la, ki ou fer la? Alor la, nou delo inn fini sofe. E la, seki nou pou pran, nou pou pran li, nou pou anvoy li dan lalanbik. Nou swiv ou get fer sa. Alor, nou transfer li dan bann so, nou anvoy li lao, e fode, koumadir, kan mete, met enn sel kou, fode pa, koumadir, li evapore, parski la, so lesans pe evapore ofiramezir. Al vide, al vide dan drom. La, nou fer zis enn ti demonstrasion, ti gars. Ki donn apepre dan le 200 kilo apepre, hein, nou bizin mete a sak fwa. Me la, li apepre 80 kilo, 75 a 80 kilo. E nou pou ouver sa kouvertir la, nou vide. Zeneralman, sa alanbik la, li kapav pran dan le 200 kilo a 225 kilo. Alor, delo bizin so avan mete, hein, sa se tre inportan dan Ninport ki plan ki nou distile, delo bizin so. Me ki proporsion ki ou mete sa mas la de sitron avek delo? Alor, pou 200 kilo de sitron, nou met apepre 100 lit delo. Wi. Wi, 100 lit. Parski dan le sitron mem, kan kraze, ena zi. Ena enn pake zi ki sa. Me an prinsip, sa lanbik la, nou travay avek 200 lit. 200 lit delo. E, par exanp, kan nou distil bann fey, nou met 200 kilo de fey e 200 lit delo. Ale, korek. La nou referm li. E pou konbien letan sa li pou res masere la? Ah, an prinsip, enn distilasion, li bizin dir omwin 8 er de tan pou kapav extrer tou. Alor la, nou pran enn soz, li pou kontign sofe ziska lavaper pou sorti par le ti tiyo. E apre, nou pou kondans sa tiyo la, sa. Sa, se enn tiyo de kondansasion. E a se moman la, lesans pou sorti, melanze avek delo. E apre la, oba, nou pou met so vaz, enn vaz de separater. Dan sa zwin la, nek met inpe lafarinn, nou pou met inpe lafarinn, zis pou anpes lavaper sorti. Michel Fayol, dir nou, aster ki ou pe al fer, nou trouv ou pe pran enn espes enn vaz. Alor, sa vaz la, li tre inportan. Se li ki pou kapte lesans. Se li ki pou kapte lesans kan le melanz delo e esans pou arive. E li pou tom dan sa vaz la. E a se moman la, li pou remonte. Lesans, so dansite pli feb ki delo. Alor, li pou flote lor delo ofiramezir, so kantite pou ogmante ofiramezir ki nou pe distile. Alor, nou pou distil pandan omwin 7 er, 8 er de tan. E bon, avek 200 kilo de sitron, an prinsip, nou kapav arive gagn 1 lit lesans. E la, nou trouve ki Wi. La nou ena, la, nou trouve se le four avek dibwa. Wi, wi. E la, nou pou akseler inpe la sof, se sofaz. Nou pou met inpe plis dibwa, de fason a se ke, bon, li pou kapav bwi delo pou nou gagn lavaper. Nou trouve, par exanp, isi la, wi, inn ekrir MRA still number 452. Wi, wi. Wi, e kifer sa? Wi, parski se enn alanbik, or se enn aparey ki kapav distil lalkol osi. E li ena enn lalwa ki dir ki oblize pas par la MRA pou kapav gagn enn nimero lor sak laparey ki pe travay a Moris. Ou ena de alanbik isi? Wi, wi. Isi nou ena de alanbik, me selman bann alanbik servi zis pou bann delwil esansiel e pa pou lalkol. Donk, sa etap la, nou pou gagn pou trouv lesans enn tipe apre, wi, parski avan nou vini, ou'nn deza fini distil enn nonb. Apre 1 er de tan, an prinsip, li pou koumans koule. Lavaper pou koumans sorti, nou pou kondanse, e zot pou trouv bann delwil esansiel monte dan vaz, dan vaz Florentin. Donk, Michel Fayol e Shyama Kaulesar, premie kiksoz, gramatin nou ti vinn la, nou ti trouv distilri. Donk la, distilri inn roule avek bann lekors, avek bann frwi, bann agrim spesifik. Donk, sa limon la. E explik nou ki'nn arive la depi ler. Ok, Enn fwa ki nou fini met li dan lakiv, linn sofe, lesans pou koumans monte. Letan lesans la li monte, parski li pli leze ki lo, e lerla nou pou koumans tir li. Nou kapav fer enn ti demonstrasion kot nou pou tir de... Bon, li pe roule depi apepre enn 3 er d'tan, 4 er d'tan ki zot la. E zot trouve ki la, sa kolonn la, nou pe kondans li, la li frwa. Me sa parti la, li tre so. E la, kan li vinn la, lesans melanze dan delo, parski nou met delo dan lalanbik, e alor la, ena tou le melanz, e kan li vinn la, lesans, lwil esansiel de limon, de sitron, li pli leze ki delo, alor li pou touzour res lao. Alor la, seki mo pou fer, la, nou ariv an fin de distilasion, e mo pou tir lesans ki nou gagne dan boutey. Mo met enn tipe delo. An ferman lasorti la, e mo fors lesans pou monte. Nou trouv li peti a peti pe monte. Wi, li monte, wi. Alor la, li koumans koule. La, li koumans koul dan boutey. E sa, se pir lesans de sa limon la, sa. Wi, wi, pir lesans. Savedir, si nou rekapitile, hein, ou pran 200 kilo de limon, konbien de lit delo? 200 kilo, nou met apepre 100 lit. 100 lit delo. Wi. Lerla, pou konbien de kantite lesans? Alor la, fode, kouma dir, vey li. Larg sa, koupe, pou pa ramas bann salte. E la, prosin distilasion, nou pou regagn li. Pou konbien de lit lesans? Alor, 200 kilo, 100 lit delo. Se limon Rodrig, se 0.034. E sitron gale, li apepre 0.05%. Sa se poursan, me an term de lit de konteni. Alor, pou 230 kilo de limon, nou kapav gagn 1 lit. Bien, omwin 220, 230. Donk, se boukou de travay. Ah, se boukou de travay pou ekraze, pou soz, e apepre 200, nou gagn apepre 1 lit par zour. Ant enn boutey e 1 lit par zour. E pou fer tou sa travay la, ou ena enn lekip avek ou, ou ena Shama? Wi, wi. Ena Jean-Noël, Sanjay. Sanjay. E zot tou konn travay la zordi, e bon, sakenn kapav ansarz alanbik la, fer alanbik la roule fasilman. E depi Clavet, sa lesans la, kot li pe ale? Alor, sa, bon, nou met dan bann ti boutey, e bann touris vini, e zot aste sa, e li al dan tou pei dimond. Hein. Me ou ena enn klian prinsipal. Wi. Wi. Alor, nou ena osi, bon, la, pou de dernie zane, nou gagn kontak an Frans, par, bon, mo pa pou dir zot kel group se, e zot pe fer enn parfin pou nou, a baz de limon de Rodrig, e dirès, parfin la pou apel Voyage à Rodrigues. E ofet, se kat parfin ki zot pou met, pou trouve an vant prosennman a Moris e a Rodrig. Komkwa, dan nou Moris, ena lide, ena kreativite, ena kapasite. Ah, wi, wi, wi. Clavet. Wi, definitivman. Wi, definitivman, wi. Wi, sa se enn, bon, enn zoli domenn, parski li enn domenn konsidere kom enn domenn de lix, inpe, parfimri, et cetera. E pou fer enn parfin, li kout reelman boukou, boukou larzan. Fode gagn bann laparey tre, tre ser. E Moris, nou pa an mezir azordi pou demare, pou al koumans fer bann parfin. Donk, Michel Fayol, nou pou remersie ou ki, kelkepar, ou'nn akeyir nou kot ou dan zardin de Clavette e ou fer agroforestri, ou'nn partaz boukou avek nou. E nou trouve, o final, ki kelkepar, ou'nn fer boukou d'experimantasion, ou'nn lans ou boukou de defi, e sa bann experimantasion ek sa bann defi la, li ase finn transforme an sikse. Ki ou ena a dir nou par rapor a piblik ki interese vinn isi? Wi, me bon, mwa, mo resevwar zot, hein, tou dimoun ki dir mwa, demann bann konsey, mem fare, et cetera. Nou, touletan an etrwat kolaborasion. E osi, bann fare, kan zot ena bann dimoun ki bizin bann ransegnman lor bann tel e tel plant, et cetera, zot anvoy isi pou bannla vinn gete, vinn get bann plantasion. E mwa, mo donn mwa leplezir pou montre zot. E mo ti a kontan ki plis Morisien rant dan sa zanr de kiltir la ke, dizon, al fer kontabilite ou asiz dan enn biro. Hein, parski lagrikiltir, bon, azordi nou trouve ena enn pake later ki abandone, e ki so problem, se ki pena, dabor, enn, pena mindev, e lot, pena dimoun ki interese pou kontigne fer plantasion. E dan sa travay ki ou fer la, ou epole d'une certaine façon par Shyama, ki nou pou zwenn enn tipe apre, e sirtou par Maria, ki li okip enn tipe le kote marketing, le kote kominikasion, parski, wi, nou fer enn laferm koumsa, nou fer enn plantasion koumsa, me li bizin amenn kelke reveni, mem si se pa a bi otman komersial, intansif, n'est-ce pas? Wi. Bon, pa ek tou bann plan ke, ofet, nou kapav dir ki nou kapav viv. Me par kont, mwa, pou mwa, personelman, avek lavani, enn dimoun kapav gagn so lavi bien. E avek bann arb fritie osi, bon, azordi avek bann problem sov-souri, se inpe difisil pou dir, bon, ok, kapav gagn lavi lor bann arb fritie kouma letchi, et cetera. Alor, ena enn konba san ses ki bizin, bon, bizin gagn bann nouvo teknolozi, e ki bann zarb sou bann fencing ki, bon, ni dimoun, ni sov-souri kapav rantre, pou kapav fer fas. Antretan sa arive, ou bizin kontign ou lalit. Wi, wi, bizin kontign lalit. Bon, nou pa kapav evantielman touy tou sov-souri osi, tou zanimo. E zot osi, zot bizin viv. Wi. E antouka, Michel Fayol, mersi boukou ki ou'nn akeyir nou kot ou pou enn premie fwa, e nou espere ki se pa enn dernie fwa. Wi, se sir. Kan, bon, laport est ouverte, kan zot anvi repran kontak ar mwa, mo la pou donn zot plis informasion e fer zot vizite tou le zardin, tou bann nouvote ki bann plan nouvo ki pou ena evantielman dan lefitir.